tawira wasapawona komatu anzatu akudya zonona umangomvera kungo ine 12 kukolokona bola nzatu kumipanda kwawo kusintha magalimoto ngati zovala salale ya munthu mamiliyoni komatu ineyo ndingofera ukwanya kugona pambepo ndikumakumbidwa kusamala ntchito kuopa mchokocho zima ndipweteka kukhala pageti anzanga nyumbamu akunyauda zima ndiwawa kugwira ntchito malipiro wake kusonga yakwacha yanga nyumba yakukhala yokha ine kugona pageti komanso patala umasi ya nyumba yako iwe taona umalondera ya mwini umpawisi zinthu umasi ya anako iwe taona umasambisa la mwini umpawisi zinthu umasi ya katundu iwe taona umalondera wa mwini kusiya maindi wana ndoto yanga mmanja ndine kwanya umalondera zawe ni 12 ya usiku mtima wanga wakunda nyumba mwanga mwina mwalo wa pisi mayo ya Malawi umpawe ulito kuyang'anapo tawira wosapaona ntchito ndikugwira bwino no promotion abwanawo umangonditokoza akazakaine umangozola nsasi nditukirereyo samuzi wa sisi myezi 9 nolitaji kwa sala yapa tizangombetambo phanke ine ni mafuna akazanga azichena kumandalama inu ndikaitenga kwani zosatheka kubeula sisi pamene munengu mumuli beu pamyendo ili mbu kunuka tukuta ngati tonde munthu wa mayi umangodera kanyenya teire kanyenya unene pabwaji umangodwaladwala kupemba nchere kupemba ndiwo mpaka nauka komanso machetuzo umasi ya nyumba yako iwe taona umalondera ya mwini umpawisi zinthu umasi ya anako iwe taona umasambisa la mwini umpawisi zinthu umasi ya katundu iwe taona umalondera wa mwini kusiya maindi wana ndoto yanga mmanja ndine kwanya umalondera zawe ni 12 ya usiku mtima wanga wakunda nyumba mwanga mwina mwalo wa pisi mayo kumana nayo mikwingwirima mbala za mifuti ndizosatheka ine chiponga uwina mfuti tizimenyana kunyakukacha ndimangotokoza ine yawe kuwatyang'anira moyo wanga uli pazipinyo kusowa ndalama nanga ndizanyadali tine kuvutikaku sikuti ndikufuna ine iyayi mwina kwane kuvutikaku sikuti ndikufuna ine iyayi mwina tunthawi kubwera koma Yesu ndikuyire nizanja ndikoloke ndikabweze chiponga umasi ya nyumba yako iwe taona umalondera ya mwini umpawisi zinthu umasi ya anako iwe taona umasambisa la mwini umpawisi zinthu umasi ya katundu iwe taona umalondera wa mwini kusiya maindi wana ndoto yanga mmanja ndine kwanya umalondera zawe ni 12 ya usiku mtima wanga wakunda nyumba mwanga mwina mwalo wa pisi mayo umasi ya nyumba yako iwe taona umalondera ya mwini umpawisi zinthu umasi ya anako iwe taona umasambisa la mwini umpawisi zinthu umasi ya katundu iwe taona umalondera wa mwini kusiya maindi wana ndoto yanga mmanja ndine kwanya umalondera zawe ni 12 ya usiku mtima wanga wakunda nyumba
nyumba mwanga muna malo wa kisimayo umasiyanako iwe taona umasambisa mwini kumpa wisizintu umasiya katundu iwe taona umalondera wa mwini kusiya maini wana ndoto yanga manja nine kwanya umalondera zawe nitwelo pia usiku mtima wanga wakunda nyumba mwanga muna malo wa kisimayo umasiyanako iwe taona umasambisa mwini kumpa wisizintu umasiya katundu iwe taona umalondera wa mwini kusiya maini wana ndoto yanga manja